Ka nhos skese, nhos subscreve na YouTube channel di Black and White, ok? Black and Nu sta White. djuntu. Si bu sa meste bende kaza ô kunpra kaza, kontakta 777 Real Estate. Office ta fika na Stoughton, númeru tilifoni 339 502 0034. 777 Real Estate, apresentadu pa Hamilton Rodrigues, 25 anu di speriénsia dentu di merkadu di real estate. Desdi konsigi bu license, modi ku podi invisti, prusésu di ser aprovadu pa bu kunpra kaza, pos ó ku tene bu kaza pa djuda-u a mantén bu kaza, su sa ta meste un plumber, su sa ta meste un eletricista, 777 Real Estate ta djuda-u na tudu kes ária la ki ten a ver ku real estate. Nton ka bu skese, númeru tilifoni é 339 502 0034. Txoma 777 Real Estate pa djuda-u na bu prusésu di adikiri bu primeru kaza ô enton bu sigundu kaza. Invisti na merkadu di real estate. E Zé, la na, la na Fit Club, mo ki é se nomi? 30, Fit 30, Brockton 24 Fit Brockton Club. 24 Fit Club, right? Nes momentu li sta kantu membru? Bu ka ten konta ou ka ten numeru? Ah, nu ten sim, ok. Brockton 24 Fit Club, pa kel ki N ta fla tudu algen, é lugar ki ben pa faze diferensa na nos komunidadi. Ya, sa ta transforma E Deus vida di da-nu txeu el pesoas. dentu di meiu di Brockton pratikamenti, ki é pa nu pode atrai algen di tudu ke, ki norti, sul, tudu un vez. Mudjeris ki dja pasa pa la, e poi so bu odja na na kumentariu di serteza kuantidadi di algen, nhos po fai emoji la sin la, nhos po fai emoji la si bo é un di kes algen ki pasa la ki bu vida transforma. Pamodi manera mo ki nu ta fazi kuzas la é diferenti. Ave Maria, N ka sai ma sa tudu kel algen li. Manera mo ki nu ta fazi kuzas é diferenti la. Pamodi kandu N txiga sima N fla, N koredu ku el di rua, dipôs N bai djin na Uau, es kóre ku mi di Uau. É sin ki Brockton 24 Fit Club ben nase tanbê. Pamodi es kumesa ta. Deus dja sabia kuzê ki el krê, ok? Mas el kria testa mi. Si korendu ku mi di Uau pamodi N sta trena kes mudjer ki sta djuntu ku mi, tudu kes personal trainer fika xatiadu ku mi pamodi mininas sta ta tinha rezultadu rápidu pamodi nutrison. Anton es ses klienti rezultadu nenhun. Anton manager ta ben es ta insentiva manager kore ku mi, kel ki ka kore ku mi ta ben otu, esa ti ki es kore ku mi di la. N bai LA Fitness, mesmu kuza, pirsigison di personal trainer. N ta baba 9 ora palmanhan. Kuandu N fla, ok, 10 ora li personal trainer sta li. Anton xa N ba 5 ora madrugada ki es ka ta lavanta. N troka 9 ora, Deus dan algen pa dan buleia 5 ora madrugada. Dja txeka, ya. Mas la N ta trenaba es sen ninhun problema pamodi ka tinha ninhun personal trainer na kel orariu. Anton é sin ki N ba ta bai. Ki kuandu nu ben abri, Nu abri ku un filozofia é ke é trenu. É kel kumunidadi ki nu sa kria ki sa loka pesoas li nes stilu di vida ki el dja o ki el lavanta e sabi ma e ka sa kume pon ku mantega. Ma e ten ki po proteína na korpu, ma e ke é karboidratu, ma se asukar ten ki sa la di baxu, ma se proteína ten ki sa la di riba ke pa ivital sa ta ten flutuason duranti u dia ku asukar ki sa fazel glikozi subi un ves. Anton nu kumesa ta nxina-s duranti u dia bu ka meste kume dia interu Só bu ta kume dia interu si bu tene mau alimentason. É kela ki nu ta faze na Brockton 24 Fit Club, ki é diferenti tudu djin. Mi dja N stevi na tudu djin. Uau! LA Fitness, ok, Crunch ki N sta nel gosi, nunka es txiga na mi pa es fla-m, odja, bu meste ajuda ku alimentason. Nau, dia, kela ki nhos ta faze. Ka ten ninhun app, ok, di kes djin ki N fla-u li sin li, nen di otus ki ta ben ta fla-u entra li sin li. É kel ki nu ten gosi ku We Do Transformation. Nu ten un aplikason ki tudu ken ki ben ten meal plan. Tem grocery shopping. Tem exercício que pode fazer onde que bu bai. Lá, tudo. Ku personal trainer ta explicau Gosi tudo. nhos tene app própi. App, app, We Do Transformation, Ok. ok? Um app onde ki hora ki bu regista, N ta meteu lá di dentu, bu tem tudo informason pa bu educa em termos nutricional. Desde compra mo ku ta faze, desde meal plan mo ku ta monta, rotina di exercício na gym ou na casa, tudo kel assim lá bu tem, só bu clica, toca, já sta. Oh, Sei? that's nice, huh? Es é futuru, ok? Pa pesoas odja, pamodi kuzê? Bu tene alimentason, ki é karu-xefi, maioria di algen tene el kontráriu. E 80 pur sentu propi. Pamodi bo trena é un óra ô un óra i meiu, ok? I kes otu óra, kuzê ku ta faze? É pur isu é 80. Se un óra ku ta trena, bo bu ta bu sta fla ma bu sta kordadu pa 12 óra. Kuzê ku ta faze na kes otu óra? É kume. Anton, si bu sta kume eradu, kuzê kel un óra ta faze di benefísiu pa bu korpu? Exato, exato. So, Zé, além de nu fala tudo história, de tudo caminhar, de tudo bons, uh, mas nu fala de parte de pessoas que crê odja resultado nes ano de 2025. Hábitos saudável que es pode uh, sigui. Dá-nu bons dica lá. Primeiro kuza ku ten ki faze é djobe bu sírkulu, ok? É primeiro kuza. Ok. Ok? Nós é fruto di ken ki nu sta djuntu ku el. Pa más ki bu tene vontadi bo LP gosi li susede na vida si bu fika juntu ku algen ka sa ba nun kau dos dia dja es robau bu sonhu. Pamo es ta konvidau pa bu ben bu ten podcast oji ma bo bu deta 5 ora madrugada na paródia. Mo ki bu ta ben ku inerjia pa bu ben podcast? Bu intende? Bu ten ki sta juntu ku algen ki ta fla odja na deta manhan bu ten podcast. Pamodi kuzê? El é vizionáriu. El é sa ba pa frenti dja es sabe disiplina ku ten ki kria dja sa bon di festa nu bai bu ten podcast manhan bu ka pode sta li. Kel-la ki é algen ki bu debe kolega ku el. Anton, primeru kuza é bu sirklu. Si bu sta djuntu ku algen, ok, ki ka ten un stilu di vida nes 2025 klaru, kuzê ki es krê? N krê nha saúdi en primeru lugar. Pesoas ta konfundi, prinsipalmenti mudjer, es kuza di korpu. Korpu é bónus, gentis. Korpu é troféu. Korpu, sima ta fladu, é sereja li di riba, é bolu di noiva. Ok, ki bu ta ten, mas más inda é kel ben-estar ki bu ta xinti na dia. Ó ki bu lavanta, pa bu sta txiga 60 anu, pa bu sta lavanta di kadera sen pega na nada. É kel-li ki é bónus di korpu. Mas mó ki bu ta konstrui-l gó? É no dia a dia. Ami é li ki é nha foku. Óra ki N ta fla, nha disiplina N sta konstrui-l pa N konstrui nha 60, 70, 80. Pa ki ningen ka sta ben lava-m, ki é típiku di nursing room, tudu más. Pamodi kuzê? Pesoas ka krê larga kolégas. Pamodi es tene medu di magua algen. É la ki bu ten ki ser forti. É la ki dizenvolvimentu pesoal ta ben. Ten un novu livru li sin li ki sai di uh, Let Them. Teoria de Let Them. Ok? Dexa algen faze kel ki el kre faze, abo faze kel ki bu poi ma bu kre faze. Dexa-s papia, pamodi bu sta sai djuntu des, pamodi bo bu sabe kuza ki bu kre. Es es ka kre nada na 2025, é só di boka. Ok, oh ami n'kre korpu bunitu, n'ta bai gym manha, txiga na gym bu sa sai bu sa bai retu asukar pa ba kume, inda bu kre korpu bunitu, si bu kontinua djuntu ku el el ta levau, primeru é ambienti ki bu ten ki troka, bu ten ki kolega ku algen fit, pamodi disiplina di un algen fit é ki é normal, pesoas ta pensa oh é bazofaria ki goza, nau el é otu tipu di algen, el é un ser umanu diferenti, ntende? Un algen ki é fit dje abdika di un munti kuzas ki otu ka ta abdika. Fin di semana. Mentalmenti. Tudu. Yeah. Ok? Bo sexta-fera bu ka ten ninhun excitement. É diskansa korpu pa bu txiga segunda-fera pa bu kuida di bo midjor. É pa bu faze bu meal plan. É pa bu, é kela ki é bu pensamentu. Bu pensamentu é ke undi ki é festa. Ok? Kuzê ki N ten ki leba? Ok? Kantu ki N ten ki bebe? Ken ki ta traze en kaza? Você entende? É ka kela. Bu pensamentu é kuzê ki N sta faze meal prep es semana li? Ok? Undi ki N ta atxa midjor kumida? Undi ki tene midjor kualidadi di kumida? É kela ki é bu preokupason. Rutina di trenu, kuzê ki N ta faze es semana li sin li? Ok? Tudu kes kuzas la é kuzas ki bo bu ta pensa na bu kabesa. Nton bo é diferenti pa midjor. Pamodi bu ta vivi mutu más midjor. Ok, mi dja N ten 10 anu na Merka, nunka N toma un paracetamol, nun un ibuprofen. Ok. Nunka. Tudu physical ki N ba faze, dotor ta fla, oh, you look good. Sta okay? Sempri na bon mood. Sempri. Pamodi kuzê? Pamodi karu-xefi ki é nutrison, N ta skodje, N ta skodje ditalhadamenti kuzê ki ta bai nha boka. Nton é kel-li ki bu ten ki faze. Un korpu bunitu, sima LP fla, é un kumida bunitu. Ok? Bu ten ki prende modi ku ta balansia pratu. Es é kuza ki nos komunidadi ka sabe pamodi nu ben di kultura. Primeru kuza ku ten, ó ku bu ta ben pa un stilu di vida ativu i saudável, bu ten ki larga kultura, bu ten ki pega stilu di vida. Ok? Kultura ka ta funsiona. Ó ami N gosta di katxupa ku pé di porku, kel-li, kel otu, kel otu. Kuzê ki es traze-u di saúdi? Djobe kantu karboidratu bu tene dentu del. Dos dia bu tene tensãu altu, bu tene kolesterol, bu tene tudu kuza, mas bu gosta. Bo bu ka sa larga gostu. Úniku kuza ki bu ten ki gosta é fla, N gosta di nha saúdi. N gosta di envelhese ku kualidadi di vida. Ok? N ka kre pa nhas fidjus sa tra dia fora pa sa ta leba-m ospital, ma N ka ta mi so. N ka kre pa nhas fidjus sta tudu ora ta lavanta, en ves di kore atras pa es sta li ta ben labanta-m di kama. Pamodi N tene 60 anu, dja N retaia, dja N ka ta funsiona. N ka ta konsigi subi un un sugundu flor. Pamodi kuzê? Juelhu ka ta bai más. Pamodi kuzê? Bu fika na kultura. É djagasida, é xerén, é mandioka, é tudu kela ki tudu é asukar. Dipôs di 40 anu, e ta entra-u na bu sistema, e ta distrui-u tudu ke ki é bu korpu. Dipôs bu ta fla, é kultura. Nau, kultura é kume dretu. Ami nha filozofia é, ami é kriolu ki ta kume dretu. Exato. Ah, ya, Zé, Zé, no, Zé, ami más ki N ta atxa sábi é mentalmenti, irmon. Abo kel benefísiu di bon alimentason, di, di sa ta ba gym konsistenti, é mentalmenti ki N ta atxa ma é más, ma é má, ki N, ki N ta atxa ma é parti más midjór. Bon, sénpri ki N panha un 3 weeks, 4 weeks consistent ta ba gym everyday, tudu kuza ta troka. Nha menti ta fika más suavi, N ta labanta di madrugada más kontenti, más rápidu pa N ba trabadju, N ta gosta. Infelizmenti nu ka ta kipel bo ba. Xa N da-u segredu, ok? Es é segredu pa tudu nhos. Manera más fásil di bu faze-l, ok? Foka na un dia só. Kuza ki ta Oh, poi mi bu algen ta fla na live faze. Kuza ki ta poi algen ka faze é pamodi djo entra new year new me, ok? Es anu go N ta bai gym tudu dia. Prontu. Bu kabesa ka sta preparadu pa tudu dia. Vokabuláriu é mutu forti Lifestyle. pa bo. Bu sa odja? É un vokabuláriu mutu forti, tudu dia. Bu kabesa ka sta kustumadu ku tudu dia pamodi bo ka ten disiplina. Kuzê ki. Anton bu ten ki fla, é só oji ki N sa bai. Ok. Ora ki txiga sugunda-fera é só oji ki N sa bai. Ora ki bu bai, agradese bu kabesa, bai na spedju bu fla congratulation, da bu kabesa beju, kongratula bu propi kabesa. Manhan bu ta fla é só oji ki N sa bai. Ó ki bu ten kume, é só oji ki N ka sa kume asukar. N sa prioriza otu kuza, N sa troka. Otu kuza ki ta poi algen ta para é pamodi el ta atxa ma el sa larga. Si bu pensa, N sa troka. Ami N ka dexa di kume, txeu algen ten es mentalidadi li, pur isu nu ta poi kumida na social media pa es odja, ma e ka ten nada a ver ku kel ki es ta pensa, pamodi es ta tenta mintira ripitidu txeu ves ta bira verdadi. Pur isu algen ta pensa, N sa bai djinba da abdominal pa barriga kaba, pamodi e ripitidu tantu ves, pesoas ta pensa ma abs sta na da crunch, ok, sta na da abdominal, nau, e sta na kaza. Nton, óra ki bu labanta, é, é só oji ki N sta faze. Ó ku ta ben pa kaza, é só oji ki N sta kume es pikenu almosu li envês di kel otu li. Nton, bu ka sta larga, bu sta substitui. Bu sabe kuzê ki bu ta substitui di sédu? Mi N skodje substitui pa nha protein shake. Pamodi é úniku manera Ok, ki N pô 60 grama di proteína pa N kume-l asin na un minutu. 60 grama di proteína, si bu ben panha-l na ovu, pur izénplu, ki ami, nha ami, mudjer, pur izénplu, bu krê panha 30 grama proteína, kantu ovu bu ten ki faze? Kada ovu ten 6 grama proteína. Maioria di mudjer ka ta kume-l. N ka krê korta-u. Bu dja bu ten 10 anu ta toma shake tudu dia di sédu? 15 anu. Pamodi N kumesa na Kau Verdi. Kandu N odja oportunidadi, dja N kumesa ta uza. Mas N sta speraba kel janela, ma na altura mi é kazadu. Ka ta da pa ser irresponsável, sai ben ku mudjer ku fidju na Kabu Verdi pa sai pa ben. Mas Deus kria di manera ki e kria, e ta skrebe pa linha tortu. Kandu N divorsia, la dja dja N sa ta tomaba. Ok, kandu N divorsia, N kumesa ku 35, Kuandu e era 39, é la ki N ben pa Merka. Ben Merka ta toma xika. Ben Merka dja ku kel stilu di vida ta kurriji. Oh, ta N ta ba ta perfeisoa, prende, ta ta perfeisoa. Dja N sa ta korta, dja N korta Coca-Cola ku Sprite, manza, Yeah. manza i, i Compal, Malta, tudu kes la ki era nha bibida, bon, N ka ta bebe álkuol, ma N sa ta bebeba asukar di mesmu manera. Mas nton N ba ta rafina, korta batata frita, korta shawarma, N korta kes kuza la, N ba ta kumesa ta kume mas midjor vijital ki nunka N ka ta kumeba. Ok, mi era puru arroz ku fijon, vulkon di fogu sin, kumedor di kuza. Nunka N tevi peza mas, nton pa kuzé ki N sa djobi prata? É pa kukula propi. Nton é si ki N ta fazeba, kukuladu propi. Oki N txiga na kantina, minina dja sabia era modi, é pa poi propi. Ok, arroz, fijon, batata, mandioka, tudu kuza. Dipôs N ba ta rafina nha konhisimentu, N ba ta odja nha saúdi ta ta muda, N ba ta odja nha saúdi ta ta muda. Kel otu é. Ya, N ka sa lenbra si bu txiga di finda kel pergunta dia-dia di Zé Vieira, dimaxi Oh, ti ki. Lavanta kuatu i meia, kuatu óra. Ya. Kuatu óra lavanta, N ta faze nha dizenvolvimentu pesoal, Ya. ok? Pamodi primeru é bo, dipôs é otu algen. Ya. Ok, lavanta, N ta poi nha skutador na ovidu enkuantu N sa ta pripara nhas bibida pa N ba ku el trenu, enkuantu N sa pripara pa klasi, N tene nha dizenvolvimentu pesoal ta obi pa N nutri nha menti primeru. Ok, nutri nha menti na kel 20 minutu ki N sa prepara pa djin, dja N sa ta nutri nha kabesa ku kel power ki ta ben, ok, tudu kuza ki ta ki ta gia-m duranti u dia. Dipôs bai djin, sen brinkadera, telefoni pa la, ka ten stória di toka na telefoni, kes algen ki trena djuntu ku mi dja sabe, ok, ok, es bai dja sabe, nu sa ben, nu sa poi es kuza é pa da. Ok, nu sa poi, nu sa sai di un, nu sa kel otu, ora ki trenu trimina, dja N bai, dja N ba da klasi. Gosi go N ta pô na vida di otu algen. Primeru na mi, dipôs na otu algen. Abo ku ta i da klasi dja bu ba bu gym already? Dja N trimina, dja N sa, dja N sa ku tudu korpu dja fire up. Ok, nha, nha, nha adrenalina dja sta, nha, nha tudu kuza sta funsiona. Bu intende? Otu algen ta lavanta, e sta mortu inda, e sta pô na vida di otu algen, bo inda bu ka poi na bo. Ok. Nton, mi óki N poi na mi, kel endorfin, kel, kel dopamin, kel testosterona dja sta la di riba. Ok. Nton, óki N txiga na mei di, di N ba xina klasi, nha excitement sta la di riba. N ka sta txiga ku sonu inda, ta kosa dodó, ku tudu kuza la. Nau! N sta excited pamodi dja N poi un óra di trenu, ó ki N txiga la es ta xinti nha vibrason ta ba pa es. Anton óra ki N fla-s nu sta ben da, es sabe ma kel ki N sta papia ku kel ki N sta faze é igual. É ke dja N ben da nhos klasi, ok? Mas bu ka ten ninhun inerjia dentu di bo pamodi bo é personal trainer, ok? Bu sta rasekadu. Para si. O mesmu kuza ki pasou pa kabesa, pasou pa kabesa. O mesmu kuza, N tinha un profesor ki ta daba aula, se rasekadu. E txiga pasou pa kabesa gosi li. É kela ki izisti, é pur isu pesoas ka sa muda. E ta daba aula rasekadu. Imajina, ami dja N xinti-l kantu vez, bu ta txiga na gym, Bu ta atxa personal trainer ku bafu di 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 kuza riba di alunu ta kuza. E ta pol fazi kel ke kre pamodi so pa kel dinheru. Yeah. Ah, podi fazi kela. Ah, fazi subi na treadmill. Yeah. Pamodi el ka teni ninhun forsa. Yeah. É keli ki N ka ta fla si nome, mas nos professor ta da nos teste. Ba kopia ka. Yeah. É keli ki é keli ki ami N ta fazi, N ta nxina kel ki N ta fazi. Txeu pesoas ta preokupa ku es kuza di oh Ami N ta vive, dipôs N ta pasa pa otu algen ki krê pelu ménus pega algun párti di kel ki mi N ta faze. Nton, kel-li é kel otu párti. Dipôs, óki N tirmina klasi, N ta ben pa kaza. Ok? La dja é sô business. Ok? É trabadja ku nhas klienti ki sta déntu di challenge, ok? Aperfeisoá ses pratu, aperfeisoá-s kuza ki es tene dúvida, monta-s meal plan, ba ta ajusta-s di akordu ku ses nunbru. Es ta manda-m ses nunbru na balansa, óra ki N odja nunbru, e ok, kel nunbru li, gordura sta li, agu sta li, metabolismu sta li. Anton kumida é diferenti, é ka pamodi bu krê. Kel bu krê la ka bali. Nu ten ki troka es krer li sin li pamodi bu krê korpu bunitu, saudável, anton é kel-li ki nu ten ki faze. Trabadja ku klientis, trabadja ku timi. Ok. Ok, distribuidores, pergunta, ok, N ka sa intendi kel promoson li, oh, meste sabe di kel li sin li, N tene es klienti li, N tene es algen, pamodi N ten klientis na Europa, es debe sta li na live video li sin li, Yeah. ok. Sta odjanu na N YouTube. ta ta manda mensajen, N ta responde-s tudu kel asin la duranti dia é business ki N ta faze, Ok, na parti di noti si N ta da klasi, N ta torna bai pa N ba poi na vida di kes otu algen. Mas dja N poi na mi duranti u dia. N ka ba poi na ningen, poi na mi. Ok, kolokandu nha sirvisu na vida di pesoas. É kel-li sin li ki é nha stilu di vida nu dia a dia. Riuni ku timi, ok, da-s direson, mostra-s vizon pa undi ki nu sta bai. Ok, prósimu 5, 10 anu nu ten ki tene mudelu di Brockton 24 Fit Club na tudu kes rejion li. Na Exato. Taunton, na Stoughton, New Pawtucket. Bedford, Rhode Island, Providence, tudu kes banda la sin la pamodi kuzê? Komunidadi meste. I ka ten ninhun mudelu di kel li sin li ta funsiona na kes lugar la, ninhun. Não, Ok, não, bu não. ten Área djin di ku munti Brockton. mákina bu ka sabe kuzê ku ta faze. Bu ten djin ku munti mákina, é mesmu kuza N da-u. Ka ten un akonpanhamentu di alimentason. Ka ten, e ka ten, pamodi é ke mudelu pa djuda-u ten algun rezultadu, é un mudelu pa ganha dinheru na bo, pamodi dja-u tene kel membership lokadu, é 10 dóla di un gran gran ki galinha ten ki papu, ok? Exato. É kela ki ki ta kon, é pur isu nos nu kre troka, i nos komunidadi dja odja kantu anu dja ten li. Na Merka like 11 anu, 11 anu ya. Bu odja nos mudjeradas ku leggings ta bai gym sima ku ta bai gosi? Não, não, antes Bu odja nos mudjera, Facebook sta desdi 2010 ou kuze. Bu odja mudjeradas kauverdiana na social media ku leggings Não, tudu não, não. bazafa sima gosi? Não, não, não. Anta é keli ki é keli ki ki é impacto ki nu sta fazi. Nhos ka ka ten ki ben ku mi, mas bu ten ki fazi algun kuza. Pamodi ki es odja kes ki sta tão incrível, ok? Manda minis pa poi na Facebook ses resultado. É cada 40 sexy que é ka normal. Yeah. Six pack ta bai na mudjer di 40 e tal ano, na mudjer di 50, na nos comunidade ka existe. Mm -mm. É primeiro vez na história di nos comunidade ki nu tene mudjer di 40 midjor di quando el tinha 20. Uhum. Midjor di 50 ta vive midjor di quando el tinha 30 ano, sem nenhum fidju. Uhum. Nes altura li sin li, anto é pa li ki nu sa ta bai. I kes otus ta ka pa panha pa tabela. Pamodi ora ki nu faze live video, ora ki nu da dikas, pamodi nu sta da, 2025 nu ta sta na live video li ta da pa tudu algen. Pamodi I, i, i porta sta abertu pa tudu algen. Pode, tudu algen pode bai, tudu algen E- pode troka se vida. dja N fla-u, é mitu. Bu sa odja kes algen ki ta fla, oh, ka bu bai Merka, Merka é seu trabadju, é paga bel. Pamodi es ka kre pô ben. Uhum. Bu sa intende? Bu sabe ma ten txeu imigranti a Kau Verdi ta fla algen pa ka ben. Uhum. Ya, ta, ta. Ok? Pamodi kuzê? Ka kre pô ben. Pamodi se ba ti ki odja bu garra na vida, si bo sta na Kau Verdi li ta bendi pexi riba kabesa, bo ta em Merka bu ta vense. Bu sa Ya. intende? Mas el dja odja ma bo é un algen ku determinason. Ma bo é un algen ki ka ten medu di trabadja. Anton si bu bai Merka, bo ka sa ben da pa dodu. Anton el ta fla, na ka bu bai, ke Merka es gosi es ke. Pamodi bu ka sa volta Kau Verdi nton? Ka ta Bu sa intende? Anton é mesmu kuza. Txeu algen ta fla, oh, ka faze kela, é duru, é keli, é kela. Zé, nu ta odjadu txeu na YouTube. Ami N ta fla sénpri, mi N ka ta konselha ningen pa ka ben Merka. I bu ta struggle na inísiu, má bu ta make it. Algen ó ki sa fla-u é ka tudu nos ben pasa mal, má la nu tudu sabi i ningen ka ta pa tras, ningen ka ta ba vive más pa la. LP é sin, nos tudu nasi na struggle. Yeah. Ki mininu ki txiga nasi? Não, ningen. Ok? Tudu mininu fronta na sai. Yeah. Di un manera ô di otu é fronta. Mi odja nha fidju ta nasi, ó afronta. Ok? Anton si bo bu ta ben es mundu na fronta, mãe ta fronta, fidju ta fronta, anton pamodi bu kre un vida fásil? É kel-li ki é prubléma. Si algen sa ta fla-u di vida fásil, automátikamenti bo ka ta da un pasu. Pamodi vida sa ben ku tudu riba bo. El ka meste sabe bo é ken, fidju di kenha. El ten ki da-u lison. Ok, pamodi na skola bu ten lison, mas bu ta bai si bu kre. Mas na vida bu ten ki toma. Exato, yeah. Maioria di algen sa ben vida, oh, kel-li é mutu difísil. Pa bo ki sa obi-m li sin li, prinsipalmenti si bo é mudjer más di 40 anu, ka bu spera difísil más na bu vida. Ka izisti más. Bu janela di fásil dja kaba. Ok? Dipôs di 40 é só paulada ki ta ben. Kuza ku ten ki bira é forti pa bu aguenta. Você entende? Pressão ó ki ben pa bu bira más forti undi ki xikoti dja ka ta faze-u nada, sima nos ancestrais. Ok? Vida ta ben ku tudu riba bo Dipôs di 40 anu, anton si bu ka bira fórti, é depreson, ok, é tudu kel vida ki dja nu sabe, é suisídiu, é tudu kes kuzas li pamodi kuzê? Bu sta mutu fraku, bu ta kaba pasa vida na ramedi pamodi é kel-la ki ta susti-u sakedu. Kazu kontráriu bu ka ta move. Ya, ya. Zé, bu flaba ma es anu li bu sa inplimenta labanta di kama 8 óra. Ma antis kantu óra bu ta Deta, detaba? deta. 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 Antis N ta labanta, N ta deta 10 óra. Ok. Kuzê ki sa Pamodi faze-u? N tinha, N tinha, N tinha formason ki N tinha, ó ki N tirmina ku timi, N disidi nu sta troka es kuza li sin li pamodi N sen faze 50 anu, ok? Dipôs di 50, tudu sistema di ómi ta troka. É kel-li ki pesoas ka sabe, es ta vive un vida pensandu ma sta tudu igual, ok? Si bo é ómi, bu intende ma 45, rulóji di vida ta klik, só ki bo ka ta obi-l. Bu ka ta da kónta ma bu sta distraídu ku vida, bu ka sta fokadu na bo. Si bu sta fokadu na bo, Deus sabe ma vida sta da kel klik, bo bu ten ki obi-l pa bu fla, ok, gósi é óra di N para faze kes kuza li. Xa-m koriji. Ok? Nton, 50 anu, relójiu metabóliku di ómi ta troka. Nton, manera di bu sai di vantajen riba maioria é bu ten más óra di repozu, ki é pa múskulu rekupera, pa bu menti fika más klaru, pa bu vida funsiona. Pamodi si bu sta kontinua dipôs di 50 anu ta deta 11 óra meia noiti, bu sta pega janela di reparador di bu sérebru, di bu sistema dijestivu, di bu microbiome, tudu kel asin la pamodi kuzê? Bo bu sta kontinua ta kume 11 óra noti. Bo bu sistema dja sta bedju. Pamodi bu tene 50 anu. Mas bo bu sen traze un mákina ki dja sta esforsadu pa bu kaba ku el, só ki bu ka sabe pamodi sta di déntu. Dja intende? Yeah, yeah. Anton é kela ki é disizon, é keli ki N ta xina pesoas. Mo ki bu ta kume? Kantu anu bu tene? Bu tene 40 anu, bu ta kume di un manera, bu tene 50, konpletamenti diferenti. Ok. Pesoas ta pensa ma kumadi, oh, N pode kume di kualker manera, sima N ta kumeba kandu N tinha 20 ku 30. Nau! Pamodi bu sistema dja troka, so ki bu ka ta nxinadu el na skola, bu dotor ka ta fla-u el. Bu ta faze izami, es ta pô-u na mamograma, tudu kes kuzas la sin la bu ta faze, ma es ka ta fla, odja, dja bu faze 40, anton bu stilu di vida ten ki troka drastikamenti. Ah, bu ten razon, Zé, pamodi ami N ta lenbra ma antis N ta kumeba, sima ki N ta kume gósi, ka ta faze-m nada. Gósi N ta kume, N sa ta ingispa, N Bu sa ka ta ta durmi. xinti, ya, bu ta xinti Bu ka ta durmi. mal-estar. Pamodi bu stômagu é ke kel mé. Dja transforma, right? Pamodi dja bu ten anus ta da-l trabadju. Ok. I bo ka tene pauza pa e funsiona. Bu sta da-l kumida, el e sta bira más divagar. Bu ten kamion, pur izénplu. Si bu tene un kamion ku 20 anu di idadi, bu ta pô-l karga igual a un kamion novu? Nau, nau, nau. Anton prontu. Abo bu tene un kamion ki dja ten 10 anu di idadi, e tene mutor, e sta ta anda, e tene roda. Mas bu ka ta intxi-l di karga pa bu load el ku mesmu kuantidadi di un kamion ki ten 5 anu di vida. É mesmu kuza ki stômagu. Si bo bu tene 40, 50 anu, bu sen kume 10 óra noti i bu sta kume karboidratu, pamodi é úniku kuza ki korpu ta pidiu di kes óra. Kazu kontráriu, el ka ta pidiu. Si bu vida é di proteína, Kel óra di noti e ta skese kumida, mas uma vez ki é di karboidratu, inda e kre antis di bu deta pa bu panha kukis, pa bu panha sandwich, pa bu panha ice cream, pa bu panha kes kuza la pa bu da-l. I dipôs bu insulina ta dispara la riba, mó ku ta durmi. Ok, Mó ku bu ta durmi si korpu, korpu dja fika tãu asustadu ku kel venenu ki dja traze li, ki é asukar, pa e ben figure out kel óra di noti kuza ki e ten ki faze ku el, bo dja sta na modu deta. É pur isu bu ka ta durmi. Bu sonu é, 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 é tudu trapadjadu, ok? Bu ta korda kansadu, mas bo bu durmi 10 óra di sonu. Mesmu asin Ta bu faz lavanta sentidu, kansadu. ta faz sentidu. Anton é kel-li ki pesoas meste sabe na nos komunidadi, ka nhos kume dizimala dipôs di 6 óra tardi. Es é pa tudu nhos ki dja ten más di 40 anu. Ok? Ah, Minis na life, ah, N ten serteza ma sa munti pesoas li. Ah, nhos kre pergunta Zé algun perguntas, nhos pode manda li, N ta faze-l. El mete lê própi se telemóvel se frenti. E E nhos kre manda-l tanbe algun xarau, you know, nhos da-l algun parabeniza-l, pa pamodi es sa ta sa ta transforma vida di monti pesoas dentu komunidadi, nu ten ki ta da pesoas ses credit when it's due, nu ten ki ta fla-l el ali na Black and White Podcast. E nhos da-l se parabens, nhos poi korason pa Zé, ali Ana li, Ana stive na podcast, tanbe un sinhora di idadi tanbe ki tene Resultados Ka normal, incrível, ka incrível, normal. É incrível. kel asi la ki é modelo ki nu sa Tene dezenvolve. Lenira li tanbe, Ah, resultado Lenira, nha incrível. mana, kel sorriso Lenira. Coach Sheila tanbe N konxe-l, N konxe un xis di algen Ken ki tene pergunta, kuzê ki bu ta fala sobri fasting? Midjor kuza ki bu pode faze na vida, DJ Amado Amado. Ok? DJ Amado Amado, ah, bu ten ki sabe faze-l, ok? Pur izénplu, só pa da un ideia, N sta na, dja N sta na más di 36 óra di fasting oji, N ben es podcast na fasting, ok? N ka kume désdi ontonti, Ok. ok? Nha últimu refeison foi ontonti, pamodi N sabia ma onti N tinha un dia korridu. Anton, óra ki N ten un dia korridu, N ta prifiri ka kume se pa N kume mal. Ok, N ta disidi N ka sa kume. Ok. Ok? Anton, desdi onti, N kume na ontonti, dentu di 3 ora tardi. Nha korpu ta funsiona, inerjia ka normal. Pamodi kuzê? N fla, N sa ben podcast na fasting pa nha menti sta klaru. Pamodi ki bu poi kumida na korpu, pur izenplu, na kuza, bu ta xinti pizadu. Pamodi bu sistema dja ba buska inerjia pa dijiri kumida, bo bu ka tene un menti klaru pamodi tudu sistema sta li na kumida. Você entende? En vez di bu tene klareza mental. N fla, N ten ki ben li, nha menti ten ki sta klaru. Pa ku faze-m pergunta, pa N rápidu buska-l na Pamodi kuzê? Nha sistema sta linpu. Somenti agu. Ok, só pa bu ten un ideia, amadu, fasting é midjór kuza ki ten. Pa tudu algen dipôs di 40 anu, bu ten ki prende faze-l. Pamodi kuzê? Bu sistema meste pauza. Dja bu kume ti 40 anu, kafé, almosu, djanta, snack, tudu kes kuza la. Anton, midjór kuza ki bu ten ki prende faze é mó ki N ta reseta nha sistema. Só pa da un ideia, pa nha aniversáriu, N fla 49 anu pasadu, N faze 5 dia. Pa N txiga nha aniversáriu linpu, konpletamenti linpu, ok? Nha stômagu, nha intistinu ka tene ninhun ke ke vírus ku kuzas, pamodi primeru kuza ki korpu ta faze óra ki bu sta na na un fasting profundu, somenti di agu, e ta ba resikla tudu ke ke lixu ki sta la di déntu, e txoma autophagy, ok? Nton é kela ki korpu ta faze i tudu algen debe prende faze-l, pamodi é kela ki ta puxa-u, stika-u peli, kabelu, unha, e ta rapara-u tudu kuza ki meste rapara. Só ki e ka ta nxinadu sima ta fladu pamodi e ka ta da dinheru. Ok, asin, si bu ka sta kunpra nada, mo ki N ta ganha ku bo? Dja bu intende? É pur isu e ka ta nxinadu. Mas amadu é midjor kuza ki tudu algen debe faze. É sin ki N ta nxina nhas klienti, e ten fazi. Ok? Pur izénplu, si N sta kumesa ku bo gósi li, N ta nxina-u mo ku ta kume un intervalu di 12 óra ô 14 óra. Ok? Kume na 8 óra, bu diskansa kel otu. Ka bu kume más di ki 8 óra. Dipôs nu ta ta prugridi ti ki bu sta kapás di faze 24 óra, 48 óra, bu sta kanpion. Dja N kustuma faze-l, N ta xinti mutu más filís, mutu más midjór. Enerjia ka Enerjia normal. más diferenti, ya. Dja N dja N faze-l. Bu sonu é midjór. Ok, Bu tudu sonu, kuza é ya. midjór. Tudu kuza é midjór. Mas Ah, bu ten ki sabe mo ku ta faze, pamodi txeu algen ta faze ku intenson di dixi di pézu. Ami N ta faze-l pa lonjividadi. N ta xina mudjeris di 40 ku 50 pa lonjividadi, E não nu pa ten un dixi di pergunta pezu. li nice, Zé. Suzy da Silva fla pa un pessoas ki nunka bai trenu, bu ten klasi pa beginner? Pa beginner. Tudu klasi é pa beginner. Ok, pessoas ta pensa ma klasi é pa advance. Suzy, ka izisti klasi pa advance. Izisti kuantidadi di karga, ripitison ki bu ta da. Ok, pur izénplu, ken ki é un beginner? N sta pô-u faze squat, mas bo ka ta pô pezu. Anton, bo bu beginner é bu pezu di bu korpu. N sta fla-u, kumesa, óki bo odja kes otu ku pezu, abo é só pezu bu korpu. Es es ta da 20, bo ta da 5. Bu ta diskansa, bu ta bebe agu. Bu beginner é sin. Ami é si ki N ta xina tudu algen désdi ki N kumesa, pur isu ses rezultadu é diferenti. Pamodi pesoas ten es mitu, ok, sima N fla-u, kel indústria di fitness, ok, é é korompidu ku ganha dinheru i não fokadu na rezultadu di algen. Pamodi mo ku ta pega un algen ku isesu di pezu sa pol fazi kardiu en vez di bu pol fazi muskulason ke kela ki ta keimal mas inerjia en repouzu i ta tral kel vontadi pamodi bu ka ten stress. Ok, ó ki bu faze cardio, bo tene problema na joelho. Mo ku ta fika li ta faze cardio, bo ten problema na joelho. Pamodi bu tene excesso di peso. Bu pode kai di kel treadmill ki bu ta odja txeu na video. Yeah. En vez di bu xinta ku el, pamodi es ka ten pasensia. Pamodi muskulason ta iziji pasensia pa bu nxina algen. Bu ten ki mostra-l forma, bu ten ki mostra-l kadensia, bu ten ki mostra-l tudu kes kuza la. É ka más fásil bu paga-m komu personal trainer, N subi-u na treadmill, N larga-u la, N fika bu djuntu li ta konta parti. 30 minutu, dipôs bu dixi, ba kaza. Manhan bu torna ben. Nton é kel-li, beginner Suzy é kel ki ta faze kel más sinplis ki el ta konsigi faze. E akredita ma na poku ténpu, ken ki sta li nes live video li sin li ki kumesa beginner ki na poku ténpu dja sta avansadu. Minis ta entra antis di un mês, dos mês dja sta ta karega pezu ki na ses kabesa Es ka era ta ima pensaba, ka ya. normal. Ok, N ka sai ken ki sta li sin li. Um, Ana di Pina parse ta karega pezu más ki mi. Ai, ta karega propi. Más ki mi. Podes krer. E fla, e fla kantu se filha bai la, bu fla se filha ma ta toma-l kantu ténpu pa e karega modi el? Eh, ta li, Ta leva-l un bokadu. Yeah. Pamodi kuzê? Kel juventudi di gósi, es es ka sta preparadu pa dor. Es es ben di, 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 mo ki ta fladu kel injeson di, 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 di ten fidju. Ok, kela, es tudu kuza é suavi. Xa-m da-u un kuza pa ivita-u dor, xa-m da-u kel-li pa ivita-u dor. Coach Ana el é ben di afronta, ok, é ben di dor. Nton o ki bu kria ku dor sima nos nu kria, imajina bu ka tene, bu ka tene dinheru, bu ka tene kes kuza li, bu kria ku dor, automaticamente bu bai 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 blindadu di un forma diferenti. Kes minininha di gosi di 20, 30 es sabi, N ta fla na live video. Ma es é inkrivel, 50 anu, yeah, resultadu mesmu ta fala por si. Ka norma, é ka so resultadu. E e e bu sa ta transita pa menopauza ki é undi ki maioria di mudjer dja sta na modu ba pa baxu, ok? Pa bu sta inda ku excitement na vida pa bu vive. Maioria di mudjer dipos di 45 dja sta na modu ba pa baxu, es ka ten briu mas, es ka ten ninhun excitement, es ta lavanta ba trabadju pamodi es ten bel pa es paga, mas es ka sa pensa na es ku saúdi pa es odja ses netu, kel-li kel otu. Es ka ten, es ka ten kel kuza ta korda-s Ku un propózitu lavanta, ah, ami gó madrugada N ka ta pode, mi N deta madrugada. É kel-la ki é atitudi di maioria. Mas é kel-la ki nhos ten ki troka. Dipôs di 40 ku 50, é la ki atitudi ten ki ben. Pamodi nes mundu di oji li, bu pode vive monti anu i ku kualidadi. Elvis Barros, N kre leu kel mensaji li, Zé, ami oji ami é omi ki mi é pamodi Zé, I love you bro, you know that. Elvis, mo ki sabe, sta pa li. A primeru vez ki Elvis bai djinha li dje fla li sin li, kuandu e txiga la, primeru vez, pamodi el sempri é di bola, sempri é di futubol tudu kuza, primeru vez ki e bai trena foi si. Ok, nu kumesa, na menus di 3 mes dje teneba six pack ta parsi na barriga ki ningen ka podeba ku el, e fotus, e video tudu mas, ok, na poku tempu, N fla-l ko priokupa kuza, bu ta tra kel kamiza la ja ja, Pamodi djo konxe-l, ok, ku se mural, ku tudu kuza ki el ten, Yes. bu ta tra kamiza, nton é kel asin la ki N trabadja djuntu ku el, na poku ténpu dja teneba un rezultadu inkrível, Yeah. ok, pamodi é diferenti di ami é jugador di futubol, bu sa ben pa fitness, mas bu meste disiplina, é ke ba piki dipôs Cerveja sa sperau na na ladu di di kampu. Kela ka ta funciona. Elvis mi nu também tem um podcast com ele. N da-l um jovem exemplo também, Zé. Zé. Ki transforma. Yeah, ki transforma. Transforma. É kela ki e juventude di nós meste pa mais ta atxa ma kuma uma vez ki bu ta bebe bu ka ta muda manera. Yeah. Uma vez ki bu ta keli bu ka ta muda. Tudo algen E ta lado, muda. e lado religioso que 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 é mais bonito ainda. Yeah. Ok? Pamodi bu meste algun kuza ki ta diresiona-u. Ok? Mi, mi N kria na igreja, anton igreja ta, ta da-bu algun disiplina. Ok? Pamodi bu ta odja txeu pesoas la ku disiplina. Anton bu ta ta prende disiplina pamodi bu ta faze kuzas ki maioria di algen ka ta faze. Désdi ki bu sta faze kuza ki maioria di algen ka ta faze, bo dja sta diferenti. Si bu sta odja kel ki tudu algen sta faze, Bu fazi, automaticamente bo é igual. Yeah. Bo é igual, bu ta ten mesmu resultado. Pessoas sa ta pensa, oh, N sa bai gym, janeru dja ben, pa bo ki N sa papia propi. Janeru dja ben, oh, N sa bai matricula na gym, ma bo ti inda bu ka tene meal plan. Mo ku pode sa preocupa ku matricula na gym si inda bu ka sabi kuze ki bu sen kume o ki bu sai di gym? Bu sa odja pamodi ki bu ta torna para antis di janeru finda? Pamodi bu sta kumesa ku pé eradu en vez di bu fla, Kual ki é nha meal plan ki N meste? Kuantu proteína N ten ki kume duranti u dia? Mo ki N ta ivita asúkar? Kuzê ki N ta substitui pa asúkar ki N ta kume oji en dia ki tene-m ku es pezu ki N tene li pa N ka ten ki ser dipendenti di asúkar? Sinau é ka ta sai. Nhos intende? Enkuantu bu sta visiadu na asúkar, ki é tudu ke ki é karboidratu, Desdi banana i konpanhias limitadu, ma txeu algen ta atxa, oh, fruta N pode kume avontadi. Nau! Si bu tene pezu a mas, bu ten ki kontrola e asukar. Bu ten ki prende mo ku ta monta bu pratu, ki é pa bu odja bu gordura ta dixi, pa bu muskulu ba ta subi, pa djuda-u ten un korpu más midjór. Exatamente, exatamente. Minis, N spera txeu pa kel data li txiga. Es é un podcast super excited. Ali nha mãe dja fla li na live ma se un nice podcast. Ma e acho ki nu ten un bon tempu li e Zé dja share muntis knowledge, muntis kuzas ki ta djuda txeu di nhos na kaza. Ma minis, é ka so pa obi, é ka so pa, é pa poi na prátika, ok? É pa nu insiri tudu kes dikas li na nos vida, pa nu ser un midjór izénplu pa nos fidju, pa nu da nos mai orgulhu di nos, pa nu ser un pesoa kurétu, you know, i troka otus pesoas, não ser, ser pa bo, dipôs go pa faze inpaktu na vida di otus pesoas, ok? Kel-la ki é más inportanti. Ok, xa aproveita li sin li dja es fla. Ok, Yeah. nu tene novidadi pa primeru vês Yeah. na es komunidadi li sin li. Let's Ok? get it. É primeru vês na nos komunidadi nu sta traze, nu kaba di adikiri un balansa spesial ki nu sta ben oferese avaliason korporal pa nos komunidadi, ok? Nu ta anunsia dipôs pa nhos odja mo ki nhos korpu sta. Pamodi pesoas sa ta tenta rekuza pamodi es tene es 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 mentalidadi di, oh mi N sta dretu, mi N gosta di nhas kurva. Sta ok bu gosta di bus kurva, mas gosta mas di bu saúdi, ok? Kurvas ka ten nada a ver ku saúdi. Si bus kurvas sa ta straga bu saúdi, bu ten ki troka manera di pensa pamodi mas pa frenti, ami N tene 49, pa bo ki tene menus, si bu ben ku es ideia li sin li, ma oh ami es fla ma N sta dretu, bu ka sta dretu nau, ok? Nu sta ben ku es balansa, ok? Pa prim, é úniku lugar ki ten na tudu nos, tudu Brockton, e não só. Ok. Ok? Jimbo tem balansa di, di saku di simentu, ki es, ki es ta subi ser riba, Yeah. ok? É un balansa ki ta dau tudu, ta scan bu korpu, 98% di, di serteza, ma kel ki bu sa odja na bu korpu, É desdi kel-la. brasu, perna, kadera, barriga, visceral, metabolismu, tudu kuza, el ta fla-bu mo ki bu sta. Agora, a partir di kela, bu ta odja mo ki bu ta kume pa bu odja bu korpu ta bira midjor rápidu. Dja nu ten anus ki nu kria el, ma sima ta fladu, é un kuza di kada vez. Nu sta traze-l es anu pa nos kumunidadi pa es ben odja mo ki bu korpu sta. Xa-m mostra-u kaminhu ku ta bai. Ok? Dipôs go é só bu bu sigi bu ba ta bai ok é kel si li ki nu ta trabadja ku el. Zé sa munti shout out pa bo li minista ta mandou munti coração mensagem so bonito mensagem so bonito gratidon pa li gratidon pa la e xa-m odja li so minina ki un comenta un kuza di Luxemburgo ma dja dura ta kore bu tras ma so ki Luxemburgo é complicado. Ya, mas e ta e ta pega ajuda na mesma. Indira Ferreira ki bu sa odja li sin li, koxi na praia, ok? E tene 49 anu, nha kolega. Indira ta vive na praia? E ta vive gosi na Fransa, ok? Ma e ta sta na praia, dipôs e ba pa Portugal, dipôs e ba pa Fransa. Ku idadi di 49 anu, ku six pack na barriga. La di Fransa, somenti através di Zoom ki e ta faze izersísiu, desdi 2020 di korentena. Ok. Bu sa odja? I otu algen sta na gym anu ta entra anu ta sai, e ka intendi ma e ke trenu na gym, ma e nutrison ki ta faze se korpu transforma. Si el la na Fransa ku 49 anu, mãe di 3 fidju, sa ta po six pack ku 49 anu, kuza ki nunka e imajina pamo el senpri foi obeza. Bu sa imajina sentimentu di un mudjer ki nunka pur izenplu poi two piece pa ku idadi di 49 anu gosi ta podi fla uau! É kel li sin li ki nu kre traze pa mudjeris, pa bu ka dizisti di bo. Bu ka faze na juventudi pamodi bu ka sabia, mas bu pode prende gosi, bu vive midjor vida dipôs di 40, dipôs di 50 anu. Exatamente. El é un des. Ten El é muntis un otus. des. Ten munti otus, ya. La na club dja nu remodela tudu kau, dja nu poi fotus tudu novu na paredi. Ó ki pesoas bai la, pur izénplu, dia 18 li nu ten mega workout. Ki é un shape up ki nu sa kuza, pamodi nu kre sukudi nos Zé, komunidadi. nhos sa ta bai pa next level, nsa ta odja nhos ta poi baril ku jelu ta entra dentu del. Kel é pa, kel é pamodi kuzê? Pamodi tudu kel ki ten a ver ku saúdi i ben-estar nós nu sa fase. Nós nu ka sa bai pa mitu, nós nu sa tenta iduka komunidadi ku kel ki bali. Otu algen ta fla, oh bu ta konstipa. Pelo amor di Deus. Entra na Google bu odja benefísius di cold plunge antis di bu papia. Bo sta papia di tenpu di azágua, ok? Kel ki ka ten ninhun fundamentu na se ideia. Presta atenson mo ki bu korpu ta faze ora ki e bai na un xoki di agu friu, kuza ki ta kontise dentu del, bu fla, N ten koraji faze-l go o N ka ten koraji. Kel-li é otu kuza. Ma já agora, fla-nu alguns benefísiu ki ten na bo ku poi bu kabesa dentu agu friu. Ó ki bu entra la di dentu, ok, bu ten ki tene bu menti logu preparadu. Ó ki bu entra la di dentu, primeru kuza ki ta djudau é tudu dor ki bu tene na korpu. Tudu dor. Odja, kel dia ki nu faze-l éra dipôs di un trenu di dia 1 di janeru intensu, riba perna. Maioria di kes algen ki entra la di dentu, ninhun ka sa reklama dia siginti ma trenu foi duru dimas. Pamodi kuzê? E ta djuda-u ku inflamason. I maioria di mudjer dipôs di 40 anu é inflamadu pur kauza di alimentason, gluten, asukar, álkual, tudu kel-li é kuzas ki ta inflama-u. Anton, kes dór ki es ten na artikulason é pur kauza di inflamason. Es ka ta korta pon, es ka ta korta bolaxa, es ta kontinua ta kume djus ku sora, vinhu, kes kuza li sin li, tudu kel-li ta inflama-s. Anton, dór na juelhu, dór na onbru, dór na katuvelu, tudu kes kuza la sin la, óra ki bu faze cold plunge, e ta djuda-u ku inflamason pa bu korpu ta resebe un xoki. Pamodi bu sta na un tenperatura, dja bu panha, pur izénplu, ménus di ki 20, dja bu entra. Kuzê ki el ta faze? El ten ki enkontra soluson pa el mante-bu vivu. É kel-la ki N xinti. Kandu N entra, mi tudu kuza ki N ta pâpia gentis é kel ki N ta faze. Ok? Pamodi dja N fla, mi é ka kel ki ta fla, nhos ba faze. Nau, é, N sta faze, si nhos krê faze, nhos faze. Dipôs nhos odja-m gó mó ki nha vida sta ta bai. N sta dretu, N ten inerjia, N sta. Anton, é kel asin la ki N ta fla-s. I bu ta labanta bu sonu. Pa mudjeris ki ka sa durmi pamodi perimenopauza o menopauza, é un di kes kuza ki ta djuda-s. Ok? Ta djuda-u dimas ku repara bu sonu, repara tudu ke bu korpu. E sta tudu social media, benefísius, branku sa ta faze-l, pur isu nos tanbe nu ten ki faze. Bu ta odja-l pa tudu kuantu é ladu, algen la di. É sô bai YouTube pô cold plunge, bu ta odja kantu stória di pesoas ta. Pesoas ki krê improve ki ta faze-s. Pesoas ki krê improve. Klaru. Si bu ka krê mi, e ta djuda-u ku bira un algen ku ménus, ménus kovardi. É otu kuza. Bu krê tra medu? É kel ki N fla-u, faze kel ki maioria ka ta kuza. Pamodi óki bu txiga na bóka di kel kuza, bo di kovardia dja ben na bo. Ma si bu bira un algen ki bai ti ki entra la di déntu, bu xinta un minutu, 30 sugundu, dôs minutu, bu ta sai di la renovadu. Pamodi kuzê? Bu ta fla, N faze kel ki maioria ka ta konsigi faze. Mésmu kuza kantu N faze skydiving. Maioria di algen ka ta konsigi faze. Ô ami N ta móre, dja bo odja? Ami N faze-l pamodi N mesteba más koraji nes kaminhada. N fla, N ten ki faze skydiving pamodi algun kuza sa para-m. N tene medu inda. N ten gana faze-l, ja. Dja N fla, N fla, N tene medu di algun kuza. N tene medu di abri boka na live video pa N papia verdadi, pa N fla kuza sima é. Mas algun kuza separa-m. 2020 N fla, N sa ba faze-l. Pamodi N ten ki, 2020 dja ben, é novu kumesu pa mi. 2025 N fla, N ten ki faze más otu kuza dizafianti. É ka kuza fásil. Ok? N fla, otu kuza difísil ki maioria ka ta konsigi faze. Oh, cold plunge. Nu fla, dia 1 nu sa ta faze-l. Kuandu entra la, akredita N sai di la ku un inerjia, ku un konfiansa, ku un serteza. Bu ta atxa ma manenti manenti nhos ta fika ta ben faze-l? Klaru, klaru. Ok, nos prósimu, spera bu odja, e ta ser en plenu dia más friu di invernu di Merka, e la ke ta ser. Ku friu na Ok, ku friu, e ten ki ser ku friu, pamodi sima N fla-u, e pa diferensia kel verson di bo antis ku kel verson ku sa bira. Pamodi bo é un verson konpletamenti diferenti ó ku pô bu kabésa na zóna di diskonfortu i bu sai del. Di ki bu fika li sin li tudu kubertu ku kuza, ó bu ta konstipa. Kantu vez ki djo konstipa bo nunka bu entra na cold plunge. Ya, ya, ya. Ok? Kantu vez djo xinti medu bo nunka bu faze kes kuza la. Bu sa intende? Nta é kel-li ki pesoas ten ki intende. Ki verson N kre na 2025? Mó ki N ta odja nha kabésa 5 anu dipôs? Mó ki N ta odja nha kabésa di li 10 anu? Mi N kre txiga 60 anu kómu un mudelu a studa di nos komunidadi. Imigranti ta kume diferenti nes Mérka pamodi es ten mania, oh, Mérka é sin ki algen ta bira. Nau, ami dja N ten 10 anu li, odja mó ki N sta. Anton i ka é Mérka. N kre kaba ku kes tipu di diskulpa ki pesoas tene só pa sa ta xinti mal. I pa finda, é kel-li ki é frazi ki N ta da nhos. Exato, yeah. Nunka bu sabe o kuantu bu sta mal até dia ki bu kumesa xinti dretu. Né? Yeah, yeah, yeah. Maioria di algen sa atxa ma el sta dretu. Mas bo bu ka sabe kuza ki sta dretu. É pur isu bu ta atxa ma sta dretu. Bu tene barriga ta prinda, bu tene ladu ta sai, bu tene arvi natal na kosta, bu tene li sin li intxadu, bu tene brasu intxadu, bu sa intende? Bu ka sa konsigi lavanta sen pega na nun kuza, bu ka ta konsigi xinta na txon pa bu sai di txon pa bu sakedu sen pega na nun kuza. Yeah. Bu ta atxa ma sta dretu. É kel-li ki N ta fla pesoas, ti dia ki bu xinti u ke ki sta dretu, kel alegria ki ta ben dentu bo, bo é un algen renovadu. Pamodi ka ten kuza ki ta renova algen más di ki saúdi. Ok? Bu pode ganha dinheru du mundu inda bu sta diprimidu. Bu pode ten kuza ki bu ten. É pur isu riku ta fla ta mata kabésa, pamodi é ka kel-la. É ka kel-la, nau. É bu ben-estar fíziku i psikolójiku. É kel realizason pesoal é ki ta faze-u ta kre labanta pa bu vive. Bo nunka bu ka ta mata kabésa si bu tene briu di vive. Ok, bo teni, bo teni gana pa manxi pa bu vivi. Bu ka kre pa sukura pamodi bo teni munti dentu di bo inda pa bu vivi. Às ta xinti asi, ya. Dja N fla. Às ta xinti asi. N ta deta, N gana pa labanta. Ya. Yeah. Otu algen ka kre pa manxi. Yeah, Oh, dja nha mudjer ta manxi. fla ma mi é ka prontu. El, N ta, izénplu, es dia li, ont, onti, N sa ta kunpra un karu. Zé, mi ten un konportamentu stranhu. N sa ta kunpra un nice karu ki N odja, N kre apanha-l. N, N durmi, N labanta uma óra madrugada, N ta pensa na karu. Ti ki ba trabadju pa ma fai vlog, pa ma fai tudu kuza, pa ma kunpra kel karu. Ka ta durmi nu noti. Bu ka ta durmi, é mó So, mininu. é mó mininu. Ok, é kel-li ki bu ten ki tene óra ki idadi ba ta bai. Yeah. Bu ka pode perde mininu déntu bo. Yeah, bu pode Ok? perde. Bu tene 50 anu, pamodi ku ten ki dexa di pensa sima bu tinha briu kandu bu era mininu. Ok? Bu sta li ku 60 anu, bu pensa ma dja bu morre so djobi netu. Nau! Mundu dja troka. Ok? E ka sta di nos avó, e ka sta di nos bizavó inda. Ok? Nha mãe debe sta odjan li sin li, N sai ma e sta kontenti ku se fidju matxu. Kuza ki N prometi nha kabesa é, nha mãe ku nha pai ten ki odja antis di es morre kel omi ki N ten ki bira. É pur isu kandu mi é Merka, N fla ka ten brinkadera, pamodi nha pai tene 83, nha mãe dja faze 80. N fla N ka ten tenpu djongu, pamodi es ten ki odja kel omi ki dja N bira, ok, antis di es bai des mundu, es ten ki bai kontenti pamodi es ta fla N ka perdi nha, Zé ntende? N ka perdi nha partu, Zé ntende? É kel sin li ki N fla, é kel li ki N ta fla tudu algen, ka bu perdi bu partu, ka fla bu mãe, odja N ten ki faze-bu orgulhozu, ok, N ten ki faze-bu orgulhozu pamodi Bu pô nes mundu pa N faze algun kuza Anton bu ten ki faze Lavanta es anu li sin li 2025 Bu fla N ten ki faze mutu más Ami é kapaz di faze mutu más N ka sabe N ta prende Ok N ka sabe N ta prende Kel-li ki é vokabuláriu Oh mi N ka sabe N ka ta konsigi Troka es vokabuláriu li N ka sabe Ma N sta ku vontadi prende Pamodi vontadi prende é tudu kuza ki ta leva-u pa undi ki Ya, bu ten kre. un pergunta ki N fazeba Anel N fla si, ami N ta bai gym pa like couple weeks, a month, uh, 2 months maybe, consistently e nha energia level é next level, nha vontadi di trabadja é next level. N ta fla el pa imagina si bu fazel pa the whole year ou pa 2 years. Mas bu ten ki sabe pamodi ki bu sta fazel. Pa 2 years, modi ku ta xinti? N ta, parse-m ma N ta boa. Klaru ki bu ta boa. Bu disiplina ki bu ta ten na tudu bu trabadju li sin li, algen ki bu ta bira, kuzas ki bu ta trai é konpletamenti diferenti. Pamodi bu enerjia ta vibra na otu frekuensia. Óra ki bu lavanta sédu palmanhan, bo é un algen ki sta vive un vida saudável, fit, bu inerjia ta vibra diferenti di un algen ki sta lavanta inda sta asin ta tenta korda, ok? É pur isu, bo bu ta odjal na strada tudu óra, asidenti sédu palmanhan. Yeah, Ma mo ki es algen li ten asidenti i el é gósi ki el labanta? El sta na sónu inda, pamodi el ka tevi sónu reparador, pamodi se kabésa sta na tudu kau, prinsipalmenti mudjer, é fidju, é kel-li, é relasionamentu, é tudu kel kuza li, el ka sta fokadu. Mas óra ki bu bira un algen fet, bo bu ten un disiplina ki ta aguenta preson di vida. Separason ben bu ta aguenta, morti na família ben bu ta aguenta, bu ta susti pamodi bo bu sta gustumadu ku dor. É kel-li ki mudjer ta kóre. Si bu kóre di dor, el ta pega-u la más frenti, xamada vlog. É fidju ki ta da pa dodu, bu ta diprimi, ta ba kadia, bo dja bu ka ta vivi más. É Ta kai, pamo, ya, bu ta ya, kai ta kai. pamodi kuzê? Bo é fraku. Ya. Ma si bo é forti, bo é kel mudjer ki ta fla, é se kulpa, é ka é di meu. Ami N da-l tudu di midjor, el ki disidi sigi kel kaminhu la sin la. Anton mi N sa kontinua ta vivi, N ka sa móre. É, mas pa kel-la bu ten ki ten forsa déntu di bo. I é kel-la ki fitness ta faze ku mudjer ku ómi. Bo é un algen ki ta lavanta, bu ta fla, preson di vida dja ben, divórsiu dja ben, u ki for, duénsa dja ben, ma mi N ta finka, N ta vense-l. Pamodi bu sta kustumadu na vense pézu. Ya, ya, ya. Pamodi bu atxa Pô ma N ta pô kabésa na pézu dór. na, na squat di kel manera la? Txeu algen ka ta intende. Kes otus kuza ta fika más sinplis. Pamodi si N poi kel-la, kes otu é fásil. Pamodi kel-la é difísil dimás, maioria di algen ka ta pô-l. Pamodi si éra fásil, tudu algen ta poba el. Óki N poi, N ta fla, ok, tudu kuza ki ben na bu kaminhu é fásil. Dja N download nha kabésa é tudu é fásil. Tudu é fásil. Pamodi si N faze kel-li, kes otu é fásil. Pode dexa ben. I óki Deus manda-m es, Nah, é incrível. simplesmenti N ta prende ku es. Si ma N ta fla skese, é otu level, otu level, otu level. E nhos, e ma- más perguntas e más uh, shout out pa Zé. Nah, sa txeu li Zé, sa txeu komentáriu, sa txeu tudu kuza, ma é, é Zé, infelizmenti tanbê nu ten ki ta respeita un Minina fla óra. ki ténpu N ta skrebe livru. Ah, ku pasar du ténpu, ok, gosi, gosi ku AI é más fásil. Ah, Delgado, Ok, ku AI gosi é más fásil, é só N dexa-l nha informason dipôs el skrebe pa mi, gosi é más fásil. Ok, skrebe livru oji en dia, bu stória, N ta ben dexa-l pa kel jerason ki sa ta ben. Pur enkuantu N ta ta dexa li sin li na na podcast, na tudu kes kuzas li sin li, óra ki más pa frenti ben. Lenir, keridu, tanbe N ta konpanha muntus bus trabadju ku ta faze, N ta dizeja ti nou li na Black and White, tipo, N algen dja fla-m i N sabe ma bo é un mudjer tanbe ki ten stória ki ta inspira, motiva i ilumina. Nau, es sta ta muda nos komunidadi, es sta li pa djuda mudjeris, mudjeris ka kre ajuda. I Lenira é un algen ki sta li pa korda mudjer. Exato. Es ka gosta muitas ves ó ki ta fla verdadi, mas verdadi ki ta liberta, e sta na Bíblia. Lenira é mudjer ki sta li ku formason, ku informason kuretu, ki é pa e djuda mudjer sai di kes mitu di makumba ku kes kuza la sin la. Bu intende? Yeah. Bu sta na menopauza, bu sta atxa ma algen pou boka. Nau, bo bu sta na menopauza, mudjer. Pur isu bu ka sa durmi, pur isu bu tene munti prubléma. É ka ningen ki faze-u makumba. Yeah. Bu intende? Bu meste Oh djobe my God, spesialista, Zé, bu Zé, meste Zé. xinta. N ten ki ta tra, get out, tra something in your chest, sima ki merkanus ta fla. I ten un pesoa dentu komunidadi pidi-m pa e ben ku podcast, ma ami N ka gosta di kes kuzas la. Mi un algen Zé, N ka sta li pa N fala di nha kabesa, I don't like to talk about myself or N sta ta interview somebody, it's all about you today. Ba mi N ka ta kridita na nada di kel-la, mi N ta hold myself accountable against any kuza ki sta tortu. É nha kulpa, é ka kulpa di ningen, é ka kulpa di boka di mundu, é ka kulpa di bo, nau, é nha kulpa. Mi si N skodje labanta 4 ora madrugada, N faze tudu kuza kuretu, e ten ki ten bon konsekuensia. Ten ki ten. Si N skodje la ba, e ba fika ta hang na club, ta da pa bazofu, ta da pa, e ten un konsekuensia. Yeah. Su ba skodje papia aroganti, ba fla algen ma bo é más midjor ki el, tudu ten un konsekuensia. Yeah. So, uh, nton kel pessoa ta, dja, dja, dja graba di mi, N fla, bo, bo é supostamenti algen di Deus, ora bu sta graba di mi pamodi podcast. First of all, mi N ka gosta di kel vibe di ben fla-m di di ma kuzas é djobe karta or whatever, N ka gosta, I don't like that. N ka gosta, é ka mi. Mi N ta akredita ma N ta labanta di mesa, di kama, ma N ta faze kontise everyday, e ta ten bon konsekuensia, no matter what. Mo ku ta dipende di kes kuza la asina, ok? Mo ku ta dipende? Bo ten ki dipende di bo. Deus Yeah. poi tudu kuza dentu di bo. Bu ka pode ser li ta akredita ma kumodi ma bo bu ten influensia sobri mi. Não, Ok? Bo ka ninguém ten tem. ninhun power sobri mi. Pamodi senão ningen ka tinha susesu nes mundu, pamodi ningen ka kre susesu di ningen. Mas ken ki sabe ma e ta ten, e ta ten pamodi ningen ka ta inpidi-l. Ago, ken ki kre sukundi tras di diskulpa, ta fla, oh, mi ningen ka ta djuda-m, es faze-m mal fetu, nha familia é kel-li, é kel otu, é kel otu. Kel-la é tudu diskulpa. Nah, tudu Frakasadu ten diskulpa dimas. I algen di susesu ka ten diskulpa nenhun. Nes 2025 li, bu ten ki fla, mi N ten ki toma responsabilidadi 100 pur sentu di nha kabesa. Sen diskulpa, fokadu na soluson. Kel ki vida traze-m é pa mi. É ka ningen ki manda-l, é Deus ki manda-m el pamodi N meste prende. Pamodi kel-la ki ta bira-u. É sin, ma óki bu aseita kuzas di vida na bo, abo é otu algen. Pamodi kuzê? Bu ka sta bota kulpa na ningen. Bu ka sta tra di bo pa bu fla, Toma bo. Pamodi duénsa ben na mi, ken ki bu sta sujiri? Pamodi ki é otu algen? Si é ben na mi, pamodi N ten ki fla, É LP. Pamodi ki nau mi? Pa N prende ku kel asin la, pa N supera, pa N bira. Nau, N ten ki fla pamodi ki el e ka tene. Nau, se el ben na mi, e pa mi ki e supostu ben. E ka ningen ki manda-l. E nha fazi di vida ki dja N prende pa N bai pa next level. E sin ki nu ten ki toma responsabilidadi pa nu move. Ok? Bom podcast minis, merece um salva di palma mesmo, si me quiser começa da lantador LZ. Thank you pa aceita convite, gratidão mesmo pa tra bu tempo pa sta li na Black and White Podcast. E N ta spera ma su konxe alguns pessoas na komunidadi ki sa fai referência, talk to me. Ah, claro We ki can, no fla. no sta li pa pessoas ki ten storia, ki ta inspira, ma tudu ser benvindu li na Black and White. Ok? Un di kes algen é Erickson bu compas. Erickson, yeah. Ok. Oh, yeah, yeah, yeah. N fla-l kantu vez, ok, bo é izénplu di truck driver. Yeah. Pamodi bu tinha un stilu di vida di juventudi ki un munti rapazinhu sa ta kanba na el gosi. Bo dja sabe kel vida li é modi. Oh, yeah. Dinheru sta dretu, ma stilu di vida é pa straga-u bu futuru. Bu ka ta konsigi kria família, bu ka ta konsigi strutura bu vida, e dinheru entra, sai. E Coach Erickson pega faze diferenti. Troka. E pega kel vida di paródia ku tudu kuza, gasta dinheru, oji é un omi sentradu. Bo bu konxe-l dretu, Oh, yeah, nu ku konxe. família, Yeah. ku se kaza, ku se foku, konpletamenti diferenti rapazinhu pamodi kuzê? Pamodi e disidi N ka kre kel vida la más. E troka. É un stória pa tudu kes rapaz ki sta na kel mésmu kaminhu ki el la. Bo é truck driver, bu sta jóven, aproveita kel juventudi, bu ganha. Bu liberta bu família i bu liberta bu stilu di vida óki bu ta ten 10 anu ta konduzi. Dipôs gó bu retire, bu fla, xa-m ben enjoy life. Nau pa bu gasta 500 dóla fin di simana pamodi dinheru sta fásil. Dipôs na fin das kontas, 50 anu, dor na kosta, inda bu sta gia. Ka mutu fásil, Zé. Ka mutu fásil. Dinheru ka sta fásil. Ma ya, e kes rapaz la ki sa ta, ki ta fai diferensa, dja N flaba antis na un live ki nu staba, ma nu sta ta ben tenta traze jovens tanbe ki ta faze, ke izénplu, you know, pa otus jovens sigi. Uh, podcast Rede Ah, Sabe. Lenira, Lenira fla dja aceita konviti. Ok, É só questão Lenira, di nu nhos ta marka marka di dia. nos nton. Nu ta Ka sin, Lenira? Nton, Lenira dja aceita konviti, é só nhos marka data. ya, Zé, Ok? Zé, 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 sinon nu ta fika li 4 Não. ora. Dja nu sta. Thank you, Zé. Bom, Muito bom obrigado conversa. por trazer. Yeah, yeah. Nhos share, se nhos acha ma kumodi ma nhos pega algum kuza. E ta é basa pa na pessoas YouTube, bata e kuza. ta basa na YouTube, ta basa link, ta basa tudo. Meninas, ka nhos skese, nhos subscreve na YouTube channel di Black Yeah. and White, ok? Black and Nu sta White. djuntu.